hvala. Ajme, starosti moja, na što je dovede da sa onim majmunom od sina moram ići po svitu? Cijel me upropasti, sve mi pare potroši. Dat eure ditetu u ruke, dat vuku meso da čuva. Kako ću iz jame bez dna da spasim imanje? Ajme tebi, ajme meni, od kad si me od kuće odvuka za ti tvojim razbojnikom ništa nisam pojela. Ne spruje se sa mnom pijanice, da ne se daj mi najade. Trebaj sam pijandura, jeli? A tvoj novčanik najbolje zna koliko moj želudac košta. Nisam li te platio malo točno kad smo krenuli na put? Jao, 3 deca piva mi je dao. Jesi, da. Ima 3 dana od kad smo na putu, nemam se od čega posrati. Sinu, pridikuješ sa svoje troši, a za čeg su drugo Amerikan i viza. Jadim ti račun, nikad ih ne znaš trošiti. Od svoga, pijandro veliš, od svoga potrošio. Ajme, ubode me, ajme! Tvoje se tuge ne mogu naistu. Jadan ja i bidan. Sin me živa saranija, a djelatnik me kolje u srce. Aoj, oči sam isplakao. Aoj, mojih lipih eura. Aoj. Kaj vas boli? Ma, boli ga novčanik, ništa mu nije. Ma jeste li vi naši? E pa tako reci. Ma dobrodošli u Zagreb. Koji poslom? Problemi, zemljače, problemi. Ma jeste li vi za piće kada popričamo? Ma može se i pojesti što god. Pomozi mi rođo. Sin me u nevolju uvalio, pa ga sad tražim. Ne mogu ga naći. Pa bolje da ga nema ak je taki. Da sam mu pare prije 3 mjeseca, a on sa parama u zemlju propade. Ne znam koliko se para radi, ali dat ditetu pare u ruke. Ako mu viruješ ne valja, ako mu ne viruješ ne valja. Nikako ne valja. Koliko smo para dali? Da sam u pare da kupi neke tehnike za našu tvoricu. Zadnje što sam čuje da je sve stuka neku zvijezdu s televizije, pa sam došla za njim, ne bi li uspio nešto spasiti. Ne bi ti ja bija u koži rođo, ne bi bija. Aoj, 20.000 eura, ajme Bokčilo, pomagaj! Pa ima sam pravo, to je neki razbojnik, kolje mi šefa Maroja. Ajme moji lipi novci! Pa ajde, šta mi to čini šefu? Kako mi divica Marija, što vam je šefe, jeste živi? Ajme Bokčilo, pomamio si! Pa mislio sam da vas kolje ovaj razbojnik. Jesam li ti rekao da si uvijek pijanica jedna? Sam vas vrag doveo k meni. Pa no dobro, hoćemo li više popiti, pojesti, pa gdje je gostiona? Ona se ne miri bez da se malo zamezi. Znam ja jednu lipu gostionu. Ti veliš da taj tvoj troši na neku TV zvijezdu, da vodi dnevnik ili tako nešto. Znam, ima doli jedan iz našeg kraja, vrti oko one jedne. Neki Marojev. Čača mu drži neke firme. Ali snalazi se čovjek, teško se danas živi. Ne mere se zaraditi za državu. Ubi porez, ubi. Što? Pa to je moj mali! Ne cini ti danas ova mladež ništa. A najmanje teško zarađen novac. On ti je propao u zemlju čim si mu dao pare u ruke. Goru stvar nisi mogao napraviti. Ak je to taj tvoj, Dolce & Gabbana, Gucci, te vrazi oni Versace, ona njegova nosi cipele ovake, cipele onake. Da se upoznamo. Ja sam Maroje, otac tog nesretnika. Kome? Poštovanje, Ripčana se zove. Ta Lady Laura, ona mene uništiti, jako grozno umre. A nije ti ona TV star? Ona će uskoro biti stara. A moj Ameru, šta se ti uvali, a nije ti to Pamela, to Mande iz Zagvozda. Ali ja nju ne prestati voljeti, njeno srce je jako kolo. Ej, Mande, ako ti ovaj Amerikanac utakne, možeš spakirat kofere i natrag do svoga šuša. Ajde, s Bogom pomete. Bosanac ima deblji lanac nego tvoj Amerikanac. Ander, let's go, Ja drink. tebi mani, ti meni Laura, ti biti moj mena, understand? Čijel te meni, dobar dan. Vidim, veliki ste ljudi, darivaju se mobiteli. Moj Maroje, li otišla tvoja tehnika. Dosta si ti popija na račun Maroja. Di si dundo, Maroje? Pa on to moju tehniku daje. Popivo! O, šefe! Gdje si bio? Bio sam kod zlatara. Koliko karatno? Ko prst debelo. Ma ne bi se ti hvalisao da se nisi Maroju slanca skinuo.
Ako te još jednom vidim ispred ove gajbe, morat ćeš 3 najpatike, 2 na nogama i s 3 u guzicu. O šefe, ali idemo na večeru. Baš mi se blaguje. Što ćemo kupiti? Sira švedskog pršuta i 5-6 litara babića i kajmara. Pa di si? Ti si burac. Pomete, jel ti zubi čine vodu? Lipo ljubav kroz želudac prolazi. Maroje, da ti znaš kako se tvoje pare ovdje troše. A boli paklene, nešto mi frče. A onaj moj Amer još i uši buši, a svoje će minđuše dat Lauri na koju tako jako riče i frče. A da mi se najskupu svariva, spasio bi se. Jadan sam ti i svega. Sveta ti jedinja pukla. Evo mog laver boja, zaljubljeniji sam ja u trpezu nego onu Lauru. Hoću reći Mandu. Ajmo mi Mare ove pare trošiti. Idemo. Lako, ništa nemaju na silu. Uteče mi, jebi vjetar jedan. Polako, treba sisti, popiti, pojiti, razmisliti, šefe. Moje prijatelju, gore nego što sam mislio. Pa da ovdje nešto narušiti. Blaže nam liko koje te doji. Da je blagoslovljena zemlja po kojoj hodiš, ne ti izlazi iz usta. O, suseda, si za kavicu? Kak to da frendica Laura nije s tobom? Sigurno je još u krevetu jer bez tebe se ni obući ne zna. Zapravo ni sleći. A ja sigurno znam tko je sad pomaže plahtu navleći. Svi znamo da je karijeru ispod Jorga brda napravila. Znaš ti sve, Mici. Znaš li ti Lauri smuškat neko novo piće da iznenadi Maru? Ona je fina. Gospoda piju koktela i Maro voli biti moderan. Bolje da si jednu lozu spije, ne bu još dugo naručivalo Bakardije, Verbute i Martinije. Otkad je stari Maro je došao u metropolu, nije ni jel ni pio. Sam je drek prizao. Sam da ne bi srajto novce za ono što ih Maro oboje troši. Ja bi rad tak bila Marina dekla. Bog ljubavi, dok te volim ne treba mi ništa drugo na svijetu. Uživajmo dok možemo. Naravno, dragi. Ti samo moja TV voditeljica. Neko ovi drugi gledaju što ja mogu pipat, samo ja. Pipaj! To je sve što šikam pipat! Što ja ovim Jao, odvede mi šefa Maroja, gdje ću? Što ću sada? Ne znam ni gdje ga odvede. Gospode Bože, pa tko je bio ovaj čovjek? Ovaj lužak? O jadni moj Maro, što ću sad? Oh, Mici, ste vidjeli ovoga? Jesam, draga Laura. A kaj da vam ja velim? Tak je to u tom vašem show biznisu. Čovjek nikad ne zna na kaj bu naletio. Joj, draga moja Laura, pa sve su mi zeli. Hvala, dragi Gospod. Pa ja niš više nemam, ni za kavicu na Britancu ne bum skoro imala. Tak vam je to danas, sreća je prevrtljiva. Znate, draga moja Laura, dok je moj gospod Hrvoje bio živ, na svijetu mi niš nije falilo. A danas, na prosački sam štap spala. Joj, znate onu ogrlicu kaj sam vam ja dala Maru? Ja bi vam tu ogrlicu dala u pola cene, znate? A gdje je Maro? Ne vidim ga danas. A joj, gospođo, žao mi je. Ali Maro je morao otići hitno na neki poslovni sastanak. A valjda znate kako je to u današnje vrijeme. Ne smijete na trenutak kasniti. Ali znate, ja bih to danas štela rešiti. Danas su vam teška vremena. Znam, ali... Ohoj, popiva! Ko to zove? Ja sam Bokčilo, došao sam sa starim šefom. Eno ga, došao je zdarovina za sina, da vidi kako mu je, tribali mu što. Popiva, od ko je taj dobri gospodin? Pozovi ga da dođe gore. Dođite, gospodin, popite se samo. O, Bokčilo rođe, penji si gore, čiš što kaže Laura. Evo me odmah. Dobar dan, gospodine. Gdje si rekao da ćemo naći Maroja? U restoranu Tomislav. A znaš li gdje je to? Ne znam ni kud idemo ni gdje sam. Koja sam oslipija? Pođi sa mnom, ja ću te voditi.
S tobom moje srce piva popiva. I s tobom i krv pakao, joj. Dobra je domaćica ona tvoja Laura. Od njena me pojava odmah opjela. U nje je sve baš kako triba. Boga mi je dobra riba. Tako je majka napravila. Joj, ali ja u nje uživao. Dobro kuva, što jest još? Dan je stari šta para sa sobom. Jes rođo, puno aktovku. Ajde lijepa li je metropula. Nekako je velika. Sve se umori hodeći. Meni se čini da je duža ova ulica nego cijeli široki brig. Gle, katedrala! Ma poslije jadna li sam. Je se ikad nekoj ovaka nevolja desila da je vjerenika u grad došla tražiti? Pa šta će reći o meni kad se vratim u selo? Ajde, tu sam ti ja, tvoj prvi rođak. Ja garantiram za tebe. Ajme, pa kako ću babi živa na oči doći? Teško meni nesretnici. Tko zna šta radi? Gdje ću ga naći u ovom velegradu? I gdje ću vratit kune što sam iz blagajne uzela za ovo đavolsko hodočašće i sam bez časti ko bestidnica ostala. Nema nego 3 dana da smo došli. Ne bud smišna, naćemo mi njega. Ajme, neki dan babu uvatla u križima. Jadna nije mogla iz kreveta izaći, pa morala pomagati tamo. Ajme. Zvala doktora. Ma šta će sad to njoj tak po kiši? Zna kad će kiša pa je koljeno, pa onda tak malo. A dobro, vaj će bit bolje. Nadam se. Ipak, baba mi je šta ću ovdje? I gdje ću ja sad tog naći? Prosim, gospodo, kaj se bude skrili? Ja bi gemišt, a njoj daj čaja. Od kaduljak imaš, mlaki, da ne bude puno žuč. Ne budete vi nikad pili, to su do tepenci sve popili. Pa koja nas muka ovdje navede. Poslije tako junačke proslave. Ma nesretni su kao i ja manita što sam došla ovdje iskaz striču di riči ne razumijem. Ko je zaljubljen nije normalan, kažem ja. Danas imam posla dostojna pometa. Pomest Maru i Popiju iz Laurine kuće. Ja sam jedan, a vridim za 100 ljudi. Klikeri, a svi drugi 100 ne vride ko ja jedan. Nema ura jedna da se srića promijenila u moju korist. Evo što sam učinila. Policija odvela starog Maroja u postaju, a ja za njim pa udri objašnjavati. Pa lipo, pa fino, kakva je stvar. Da je stari najmanje kriv, da ga onaj njegov nesretni sin opljačka, da je starac stare nevoljan, da su mu živci malo slabi i tako pustošali njega. O svom novčaniku i trbuhu treba čovjek dobro znat brigu voditi. Neka sad neko kaže da ja nisam meštar svih zanata. Kako se srića lako promijenit može. Samo valja s njom pažljivo ka sa ženom. Muki ti blažene. Ona moja Laura, otkako je saznala da mu je čača donio para, je se više zaljubila. Kao da je taj njegov čača ima neko zlatno magare pa mu nosi te devizne kartice. A dok je ona bila u selu, nije imala ni za večeru skuvat, ni za večeru. Ona, hello. Uglavnom, ona me poslala da ja tu nađem Maru da ga posjetim da je kupi neki lipi prsten. Ali imam ja vremena, ostaću ja ovdje i vidite ima li tu za mene kakvih momaka. Dobar dan. I malo gospodine. Jesmo li se već sreli? Pa možda, činiti mi se nekako poznato i poslovno. Pa ja mislim da mi nismo još surađivali, ali mogli bi surađivati. Di se ti guraš, i svojim poslom? Ti si tu, ča? Što radiš ti tu? Šta se tebe briga? Ti i ona Laura, oba dvije bić. Ha? Ma ti i tvoja familija ste obični američki bit. Nećeš ovu kuću više nikad ut, niti ću je ja otvoriti. Pritezom ću te zalit. Ko pomfrit? Understand, Mr. McDonald's? Uđite!
I ti, to je tvoja obitelj! Look, pići sam da vidim, sram te bilo, you damn it fool. Svi ste i crazy fucking country.